warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera, salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Sebelumnya saya ucapkan selamat tahun baru 2024 untuk rekan-rekan semua. Semoga di tahun ini kesuksesan, kesehatan, dan kebahagiaan menyertai kita semua, khususnya rekan-rekan yang hadir pada Zoom siang hari ini. Amin. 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 Yang terhormat Bapak Rizwan bin Sidek sebagai narasumber kita pada siang hari ini. Yang kami hormati peserta dari Mitra Warkop Digital. Yang kami hormati peserta UMKM Go Export. Yang kami banggakan panitia pelaksana hingga terselenggaranya Zoom hari ini, dan rekan-rekan komunitas lainnya yang tersebar di seluruh penjuru daerah yang berbahagia. Seraya memanjatkan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa, karena hari ini Jumat 12 Januari 2022 kita semua dapat berkumpul Zoom siang hari ini dalam acara ngobrol bareng inspiratif dengan tema optimalisasi pengalaman pengguna di fastmall.com melalui ICT, Information and Communication. Nggak bisa ada suaranya. Nggak ada suaranya. Oh ya. Acara ini terlaksana untuk menindaklanjuti kegiatan event yang sudah kita laksanakan di bulan Desember lalu di Malaka, Malaysia. Baik rekan-rekan yang berbahagia, saya akan membacakan susunan acara pada siang hari ini. Pembacaan doa, menyanyikan lagu Indonesia Raya, pembacaan profil dari narasumber kita, dilanjut dengan materi pemaparan, kita adakan tanya jawab, dokumentasi, dan salam penutup. Sebelum kita mulai pada Zoom pada siang hari ini, kita baca doa terlebih dahulu ya rekan-rekan ya, agar acara kita bisa bermanfaat, bisa sesuai dengan apa yang kita inginkan, bisa berjalan dengan lancar. Berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing. Kita berdoa dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Baik, rekan-rekan semua, acara selanjutnya yaitu menyanyikan lagu Indonesia Raya. Kami mohon rekan-rekan semua untuk bisa on kamera agar semua bisa terlihat ya. Kita akan menyanyikan lagu Indonesia Raya bersama-sama. Silakan.
Terima kasih Mbak Dewi. Baik, sebelum kita memasuki materi yang akan disampaikan oleh narasumber kita pada siang hari ini, saya akan membacakan file dari Bapak Rizwan bin Sidek, pendidikan sekolah menengah pada tahun 1985 sampai dengan 1989. Dilanjut bersekolah di university pada tahun 1994 dan sampai dengan 1995. Lanjut, kita akan lihat pengalaman beliau di sini sebagai asisten manajer, general manager, senior group information teknologi dari tahun 2018 hingga saat ini. Itulah profil dari narasumber kita pada siang hari ini. Namun sebelum itu kita sambut narasumber yang telah hadir membersamai kita pada siang hari ini, yang pasti expert di bidangnya. Jadi teman-teman wajib menyimak dan mendengarkan materi yang akan disampaikan oleh beliau, narasumber kita, Bapak Rizwan. Kepada Bapak Rizwan, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Yang saya muliakan Ibu Pengurusi Majelis, pengurusi ya, kita panggil pengurusi majelis ya, Ibu Rina. Saya tengok itu ada Dr. Fazlin pun ada di sini. Oh ya. Saya ada terlihat tadi, yang mana sebagai ketua saya lah, saya kira sebagai ketua. And then ibu-ibu serta ada bapak-bapak di sini, Bu. Ada. Di sini ada ibu-ibu, ada bapak-bapak. Jadi saya tidak pasti sama ada panggil Mbak atau panggil Ibu semua. Ibu boleh, Pak. Ibu boleh ya. Bapak, yang ya. Jadi yang saya hormati Ibu, semua pengusaha daripada Indonesia yang ada pada UMKM, yang mana tujuan kita pada hari ini adalah untuk berbicara berkenaan dengan penggunaan ICT sebagai kaedah sebagai kaedah pemasaran dalam terkini lah secara asasnya. Dan kita lebih nantinya kita akan berbicara lebih berkenaan Fazlin Mall. Jadi saya rasa saya boleh share itulah tak? Saya boleh terus sharekan screen. Tapi sebelum tu terima kasih kepada Ibu Rina yang mana memaklumkan berkenaan dengan profil saya tadi. Dan saya memang kalau di Malaysia ini sekolah menengah sains macam itu boarding school yang mana memang kalau di Malaysia ini yang pelajar-pelajar yang terpilih. Dia yang mana kalau daripada peperiksaan itu yang kalau yang cemerlang diambil dan dikumpulkan di satu tempat. Jadi itu yang sekolah menengah sains macam ada di Kelantan. Dan saya rasa Dr. Faz saya rasa mungkin pelajar MARA saya rasa. Dia MARA ni adalah satu agensi yang mana bertujuan untuk membangunkan orang Melayu lah di Malaysia. Jadi dari segi kerajaannya agak berbeza dari segi pembangunan sumber-sumber daya sumber manusia itu. Okey. Dan daripada situ kita menyambung seperti mana Ibu cerita tadi ke United States. Saya macam sama dengan Dr. Fazlin, kita ke United States dan saya di Memphis, di Bandaraya Memphis, di mana saya menyambung dalam bidang Management Information System. Tetapi sebelumnya saya adalah lebih kepada programming. Saya sebelumnya adalah programmer, yang mana kerja saya adalah membuat program komputer. Itu pengalaman saya. Dan bila bekerja sekarang ini kita lebih kepada sebelumnya lebih kepada pembangunan sistem dan juga pembangunan celik IT punya program-program celik IT. Ibu boleh faham ya? Ya, paham. Okey. Jadi saya share saya punya skrin ya. Ya, silakan Pak. Okey. Jadi hari ini kita akan bercerita berkenaan dengan fazlinmall.com lah. Seperti mana diceritakan oleh Dr. Fazlin semasa program di Melaka. Saya rasa ibu-ibu
sudah dimaklumkan oleh Dr. Fazlin berkenaan dengan Fazlimall. Okey. Dan ini adalah agenda kita pada hari ini. Nampak Ibu? Terlihat Agenda. Pak. Ya, terlihat. Ya. Okey, agenda kita pada hari ini yang pertamanya adalah pengenalan yang mana kita akan berceritakan berkenaan dengan Fazlimall, apa itu Fazlimall, dan yang seterusnya mendaftar di fazlimall.com, dan seterusnya login ke akaun fazlimall.com, dan seterusnya kemaskini maklumat peribadi, and then upgrade sebagai seller, tambah atau kemaskini maklumat produk, setting, and then macam-macam bagaimana kita untuk setting kita punya shipping cost dan sebagainya, dan pengeluaran atau dan juga bantuan. Boleh ya, Bu? Ya, oke. Dan ini adalah pengenalan kepada ya. Tadi mute dulu itu biar tidak mengganggu. Mungkin kalau ada pertanyaan boleh tanya. Saya Ya, boleh. Nanti ada sesi pertanyaan, Pak. Oke. Yang seterusnya berkenaan dengan fazlimall.com ini, kita bangunkan sistem ini semasa pandemik COVID-19 dengan tujuan untuk membantu usahawan SME. Ibu-ibu tahu tak apa itu SME? SME ini adalah Small, Medium and Enterprise. Maknanya usahawan, kalau di Malaysia ini dipanggil usahawan kecil sederhana. Dan dalam bahasa Inggrisnya adalah Small, Medium Enterprise lah. Dan yang kedua, membantu tenaga kerja yang terkesan atau diberhentikan kerja disebabkan oleh dasar-dasar kerajaan, yang mana semasa tersebut kita ada dipanggil perintah kawalan pergerakan, di mana pergerakan di Malaysia ini terhad. Kita perlu kita dikawal dan kita tidak boleh keluar daripada kawasan. Dan kita sebelumnya perlu ada di rumah atau di dalam pagar rumah kita dan tidak boleh keluar. Dan ini di sini menyebabkan ramai orang pekerja diberhentikan kerja, tenaga kerja diberhentikan kerja, dan mereka terpaksa menggunakan simpanan yang ada untuk menjamin kelangsungan hidup untuk berbelanja. Jadi simpanannya habis, dan ini adalah matlamat asal tujuan pembangunan Fazlimall. Dan seterusnya adalah membantu menjana pendapatan tambahan. Bagi orang yang dah ada pendapatan, kita buat satu sistem kaedah yang di mana bagaimana mereka boleh menjana pendapatan tambahan walaupun tidak pandai berniaga, walaupun tanpa menjual, without selling. Without selling, we can generate income melalui Fazlimall. Okey. Dan ini adalah konsep kita adalah kombinasi sistem dropship dan juga sistem referral seperti mana MLM, ya. Seperti mana MLM bagi tujuan pemasaran dan menjana pendapatan secara aktif dan pasif. Maknanya kita boleh, apa yang kita lakukan dalam ini adalah satu sistem yang baru di mana ianya agak berbeza daripada Shopee ataupun Lazada. Di mana sistem kita ni kita combine ataupun kita gabungkan sistem dropship dan juga sistem referral. Di mana kedua-dua sistem ini digabungkan untuk tujuan pemasaran produk dan juga tujuan mendana pendapatan secara aktif dan pasif. Maknanya bagaimana kita menjana pendapatan secara aktif adalah secara menjual. Maknanya we do the selling. Dan manakala bagi pendapatan secara pasif pula adalah seperti mana MLM. Saya rasa ibu-ibu semua tahu bagaimana MLM berfungsi, ya. Ya. Di mana kita ada referral, dan kita menjemput atau invite orang lain menjadi downline kita, dan kita ada referral number, dan setiap jualan atau pendapatan yang dijana oleh downline, dan kita akan mendapat 20% daripada nilai komisen. 20%? Maknanya 20% daripada nilai komisen. Kalau komisinya RM10, maknanya, ataupun katakan komisinya RM10,000, maknanya RM2,000 diberi kepada referral, dan RM8,000 tadi kepada penjual, maknanya downline kita. Maknanya walaupun kita tidak menjual, kita juga boleh menjana pendapatan melalui jualan yang dilaksanakan oleh downline.
Tetapi sistem kita ni agak berbeza, di mana kita cuma memberi commission referral tadi kepada referral hanya satu level saja dan bukannya multiple level. Hanya satu level saja. Jadi kenapa kita buat satu level saja? Supaya referral tadi kenal dengan dia punya downline dan dia boleh membantu. Maknanya sama-sama membantu dan sama-sama menjana pendapatan. Itu yang kita buat. Dan dalam sistem ini, dan itu yang kita kata tadi, pendapatan secara pasif. Maknanya tanpa bekerja juga boleh menjana pendapatan. Okey. Dan dalam sistem ini kita buat dia sebagai auto agent. Di mana semasa COVID semasa COVID itu usahawan-usahawan nak menjual tak dapat menjual disebabkan oleh Perintah Kawalan Pergerakan. Dan dengan sistem ini bila dia berdaftar di sini dan jadikan produknya sebagai produk dropship, maka usahawan-usahawan lain yang berdaftar akan menjadi ejen jualan kepada produknya secara automatik. Nanti kita tunjuk nanti. Maknanya apabila usahawan tadi, pembuat produk tadi, dia mendaftarkan produknya sebagai produk dropship, dan apabila usahawan lain berdaftar, dia akan mendapat kedai, satu kedai maya, satu kedai di online. Dan apa yang berlakunya adalah barang-barang tadi, produk-produk tadi akan terus masuk ke kedai usahawan tadi secara otomatik. Dan usahawan tadi dia boleh berniaga tanpa modal, tanpa produk dan juga tanpa platform. Dan semuanya adalah percuma. Tak ada charge dikenakan. Itu yang menarik. Dan kita replicate benda ni, sistem ini kepada semua yang ada di dalam sistem kita. Dan our concept is no money, no products, no platform, no problem. Maknanya, sekiranya ibu orang yang mungkin tiada kerja ataupun menganggur tanpa pekerjaan, dengan menggunakan platform ini, ibu boleh berniaga. Kalau ibu tak ada modal, tak perlukan modal, ibu tak perlu ada produk, tak perlu ada platform. Daftar masuk ke dalam Fastly Mall, daftar sebagai pengguna, dan ibu upgrade jadi seller, ibu akan dapat satu kedai dan barang terus masuk ke dalam kedai ibu. Apa yang ibu perlu buat cuma promote saja kedai ibu, berlaku saja jualan, ibu dapat commission. Dan ianya percuma. Jelas ya? Okey. Dan kita terusnya Okey, kelebihan apa yang kita buat di dalam Fastly Mall-nya, kita buat satu centralized database di mana ini kita akan perkembangkan lagi dengan business matching, di mana kita sekarang ini dalam proses menyiapkan fasa 2. Fasa 2 Fastly Mall ni adalah B2B. Sekarang ni yang kita sudah siapkan adalah B2C. Dan B2B is coming soon. Maknanya kita pergi kepada business to business. Maknanya ini adalah macam wholesale. Itu yang kita buat. Dan kita akan ada business matching yang mana kita perkenalkan sahabat di Indonesia dan sahabat di Malaysia juga ataupun di negara-negara lain. Sebab our plan is kita akan pergi ke Thailand dan Filipina dalam masa terdekat. Vietnam juga. Jadi itu yang maknanya kita cuba di kawasan rantau Asia Tenggara ini kita cuba bawa produk-produk yang kita ada. Dan kita akan gunakan juga data analytics dan AI untuk membantu usahawan. Di mana kejayaan kami adalah membantu growth bisnes usahawan-usahawan yang berdaftar dengan kami. Ya. Okey. Dan tujuan utama penubuhan Fastly Mall ni, pembangunan Fastly Mall adalah membantu usahawan menerusi penggunaan teknologi dan kolaborasi umum, di mana fastly-mall.com adalah sebagai community based e-commerce platform. Sebab kalau untuk maklumannya, apa yang kita buat adalah kita lebih ke arah menjadi satu platform e-commerce untuk community. Bukannya seperti mana Shopee dan Lazada. Sebabnya kalau kita nak go head to head dengan Shopee dan Lazada, mereka sudah lebih besar
dan kita masih lagi baru, dan itu adalah agak sukar dengan modal yang besar. Pembangunan e-commerce platform ini memerlukan modal yang besar untuk pemasaran. Dan itu yang kita usahakan ke arah community base. Dan maknanya kita kenal dan kita membangunkan community. So, ianya agak berbeza konsep berbanding dengan Shopee dan Lazada ataupun Amazon, ya. Okey. Dan untuk maklumannya, kalau ibu-ibu tengok, kebanyakan apa nama ni, kebanyakan e-commerce platform yang ada di rantau kita ni, yang besar adalah Shopee dan Lazada adalah kedua daripada pengusaha-usahawan dari Tiongkok tapi bermastautin di Singapura. Ya, kalau kita tengok Shopee, pemiliknya adalah Forrest Li. Forrest Li ini adalah orang usahawan daripada China yang mana sekarang ini menjadi warga negara Singapura, dan ianya pernah menjadi usahawan terkaya di Singapura. Dan kalau kita tengok juga Lazada asalnya adalah usahawan barat tetapi telah diambil alih oleh Alibaba.com. Alibaba.com ni telah ditubuhkan oleh Jack Ma, yang mana seorang guru bahasa Inggeris di Tiongkok. Okey, boleh Ibu? Jelas ya Ibu? Oke, jelas. Okey. Lanjut, Pak. Dan ini daripada sistem kita tadi, yang kita cuba buatnya sekarang ini bagaimana kita nak menggunakan fastlimall.com. Dan ini adalah, dan nanti saya akan sharekan nanti slide ini kepada ibu-ibu nanti. Cumanya sebab saya masih lagi ada kekangan masa untuk siapkan sedikit lagi. Oke. Sedikit lagi yang saya masih lagi belum siapkan. Dan ini adalah bagaimana untuk mendaftar di fastlimall.com, di mana kita just buka browser dan nanti saya boleh tunjukkan, saya tunjukkan secara online lah. Dan kalau tanpa online pun ibu boleh sudah nampak secara jelas. Bila buka browser dan dan ini saya tunjukkan step by step, di mana dalam browser ni dekat dia punya ni kita pastikan kita pergi kepada fastlimall.com. Jadi pastikan alamat fastlimall.com yang tepat atau sebenar, dan apa yang kita dah buat adalah dia akan set up terus kepada negara di mana kita berada. Untuk makluman ibunya, apa yang kita buat adalah kita detect IP address. Apabila kita masuk ke dalam internet, jadi kita capture IP address pengguna, di mana kita akan dapat sama ada dianya berada di Malaysia ataupun di Indonesia. Jadi sekarang ini Fastlimall sudah ada di Malaysia dan juga di Indonesia. Dan sekiranya IP address kita adalah daripada Indonesia, maka ianya akan terus buka Fastlimall Indonesia. Tetapi untuk training hari ini, kalau ibu tengok fastlimall.com/backup.id. Sebab saya juga buat satu backup lah. Dan ini adalah untuk training purposes lah. Ya. Ibu tengok yang di bawah tu, kita dah pastikan alamat fastlimall.com sekiranya di Indonesia alamatnya adalah fastlimall.com/id lah. Ataupun di Malaysia /my. Okey, jelas Ibu? Ya, jelas. Okey. Gimana? Dan jelas ya? Saya boleh hentikan saya sekiranya ada persoalan. Saya boleh ya. Mungkin ada teman-teman yang ingin bertanya. Silakan, sampai di sini ada pertanyaan. Bisa langsung bertanya atau melalui chat. Sepertinya udah paham semua, Pak. Ya, jelas. Belum ada, Pak. Lanjut aja. Oke, lanjut. Dan untuk mendaftar sebagai pengguna, klik pada ikon sebagaimana di bawah. Ini ya, you tengok, ibu-ibu tengok, kita ada, saya tunjukkan klik pada ikon ini lah. Jadi saya dah tunjukkan arrow-nya terus, ya. Okey. Dan ini dan kita seterusnya kita isikan maklumat peribadi dan terus kita klik pada butang register. Nantinya kita akan diregisterkan. Okey. Jadi seterusnya bila kita dah simpan dan kita sudah selesai buat pendaftaran, dan nanti bila mau login ke akaun kita, dan insya-Allah saya